Mfondini, ngubani igama lakho? Hayi bo mhlekazi. Libhaliwe nje igama lami lapho. Kutheni ufuna ukuzosebenza kule kampani njena? Anisasoti na? Bendigqwele mina kuthiwe niyasota okanye seniphelele ngo. Hayibo, mfondini. Kutheni uthe yes nje kwi-sex lana? Mhlekazi, ngubani ongathi hayi kwi-sex ngo? Ngubani ongathi hayi kwi-sex? Hayi, ingaba uye kwayindoda kaloku wena uthi uthi hayi kwi-sex. Hayi mhlekazi, hayi ngaba uye kwayindoda. And yiloo nto idaba ndifuna ukusebenza lapha ke mna ke leyo. Ingakuthiwa kukhona i-sex. Hayi, hayi, ingathi soba nengxaki lana. Unane-criminal record unjalo nje. Nguye owandisukelayo. Hayi ndim endamsukelayo, wayendisukele so ndagqibela sendimbulala. Mfondini, usuka le usuka khona uzondigezela wena la. Uzondigezela. Hayi bo mhlekazi, angeke wawunondiqumbela kaloku mhlekazi. Ingathi ngoku nditheni kanti yinto into erongo mna akho nto irongo nje endiyenzileyo.